mina olen Britten, ma olen täna siin Kaisa Abneriga. Tere, tere, tere. Personaaltreener. Personaaltreener. Fitnessi sportlane. Mm-hmm. Ja kui ma võin öelda, siis minu arust ka veits instastaad, sest see instapostitust on kõige parem kasvab maamuna peal. Olen nõus, olen nõus. Ennast liikust maa üles. Jep. Nii, aga täna me ei ole siin, et teha instapilte. Jep. Me oleme siin, et teha... Trenni normaalselt. Ühesõnaga, ta kõigepealt šokeeris mind, ütles, et ta pole kunagi nagu ise jõusalist trenni teinudki. Aga täna me hakkame tegema minu jalatrenni. Ehk siis mul praegu on veits juba, et nagu, ma isegi kujuta ette, mis sellest nagu, kuidas see välja näeb, aga noh, ühesõnaga, teeme ära. Aga me hakkame siis kükke tegema kükki puuris, et ta tundub esmapilul päris kükki robustne asi ja inimesed kardavad siia tulla. Päris, ma olen juba nagu mingi, oh my god, ma olen kükki. Sellepärast, et enamus inimesi hakkab võtab endale selle kangi selga ja siis ta hakkab lihtsalt. Ja hakkad siia istuma. Eks siis esimene liigutus kükki tehes, puusast hakkame liikuma taha. Nii, istud siia. Olen kohe, et minu tagumik ei näe nii hea väljast seda ajutust. Nii. Ma mõtlesin ümber. Nii. Täitsendelide. 20 kilo. Kas see kilo? See on väga palju. Ma tein niisama. Nii, aga teid siin niisama. Nii. Ja hakkad liikuma puudas taha, istud siin. Ja puudutad avumistuga pikkeraga. See on juba päris raske. Tundub, et peaks hakkama öösaalis käima. Füüsiliselt, mida mu jalad väristavad. Nii, me teeme ennast kolmanda. Siksid treenid on meil jõud. Inimed on tööd. Wow! Oh my god, raske see. Aita rehe! Oh my god, raske see. Ma võtsin ette, et see raske, aga ma ei võinud ette sinna raske. Ei, Teeli, ära karda, mulle peab sa ei ole nii õrkus. Näed, ma jõuan. Do it! Just do it! Mul on mad respect kõik. Mad respect. What? Samal ajal, kui mistin kõik. Jah, vaata. Ma võin selle kinni panna, sest ma ei taha. No, pane. Väga hea, väga hea. Ma olen lihtsalt nii kultus, mis tuleb. Nice! Fitness 27. Kaisa, palju sa endale paned? Alustan 300. Palju ka? 300. 300. Näin, et keegi sõiks. Sa sõid terve nagu selle suure lõhekalar. Lõhe sureb välja sinu pärast. Ma ei saa, kui palju veel. Two hours later. Aga ma tunnen, et